Azul, azul, d rrbeḥ i merra fell-awen. Akka la tettwalim dagini, ass-agini, ad wen-d-xedmeɣ un gratin n batenǧal akked lbaṭaṭa d lpuli. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Dagini acu i ḥwaǧeɣ di tazwara, ad teṭṭfem le blanc de poulet, ad ternum tibṣelt, tibṣelt ciṭ ilhan akkagini, rniɣ-as zzit, ciṭ lmelḥ, ciṭ ifelfel aberkan, rriɣ-t iqla mliḥ mliḥ, après mi yebda yakk iqellu yakk, i s-xedmeɣ ticcert-nni. Nniɣ-awen ad teǧǧem ad iqlu. Ilaq ad iqlu mliḥ, après acu ara txedmem? Ṭṭfet lkas, lkas d nnefṣ, lkas d nnefṣ n waman. Rnut-as takkenni, bac akkenni, mi ara nxemmem akken lkas d nnefṣ, après ad neḥwaǧ lkas. Lkas-nni nniḍen, bien sûr, ad yeww yes, ccɣel ad yesqef ciṭuḥ n waman. Dagini ad d-uɣaleɣ ar batenǧal-agini. Nekkini sqecreɣ-t akka, mačči sqecreɣ, c'est juste ttekkseɣ-as akken xilla-nni. Mi d-iḥḍer, xedmeɣ-t akk akkagini, ad t-gezmeɣ d amectiṭuḥ. Après, ad t-rreɣ daxel n waman, ad s-rreɣ ciṭ n lemleḥ, ad s-rnuɣ taɣenǧawt n le vinaigre. Bac akken ǧǧet-tt après akkagini, tawalit amek i s-xedmeɣ yerkulli, bac akkenni ur wen-d-ittess ara zzit. Mi ara wen-iniɣ akkagini ur d-ittess ara zzit, ur d-ittess ara zzit, kkset-tt de côté, en même temps xedmeɣ lbaṭaṭa, ahat, qliɣ lbaṭaṭa, qliɣ batenǧal, dagini yewwa lpuli-nni, kkseɣ-t-id, kkseɣ-t-id, xedmeɣ-t, fetteteɣ-t yerkulli, lpuli-agi, walit amek i t-fetteteɣ yakk, sxedmet ɣef iman-nwen, ifettusen-nwen, lqut-nwen ad d-iffeɣ d aẓidan. Dagini acu xedmeɣ, ddmeɣ-d la sauce-nni. Xedmeɣ-tt, squdreɣ-tt, suddmeɣ-tt yerkulli. Bien sûr, nɛawen dagini, rniɣ-as lmeɛdnus, atan ur d-filmiɣ ara, ḥerceɣ. Après, sxelḍeɣ-as akk lebṣel-nni kan. Ma yella d la sauce-nni, walit d truma tteḥwiǧeɣ dagini, ṭṭfeɣ taɣenǧawt tameqqrant n la margarine, rniɣ-as taɣenǧawt n la farine. Walit amek i s-xedmeɣ, qlut-tt bien la farine-agini, qlut-tt qbet di la margarine-nni, dagi rnut-as ciṭuḥ ciṭuḥ uyefki qbet di tazwara-nni, bac akkenni ad, parce que ma tesmarem akken aṭas n waman uyefki ɣef tikkelt, neɣ ma ulac ad wen-ikres. Walit amek ara s-xeddmeɣ nekkini. Dagini lkas, c'est juste kan rriɣ-t yeḥma-d daxel tkasrunt-agini. Après, lkas-agini d la sauce-nni ṣfiɣ akken izgelli n lpuli-nni. Dagini, bien sûr, ur neskiddib ara, la sauce béchamel tḥemmel aṭas ufermaj. Tḥemmel lefromaj, surtout mi ara yili d lefromaj yelhan, ula yiwen iniɣ ara. Dagini mi texdem yerkulli, smareɣ-tt sufella n le mélange-nni xedmeɣ qbel akina. Walit-tt atan, yeɛni, xas ur d-hdireɣ ara, la vidéo tettemmal-d kullec. Ḍeggreɣ-t ar lfur. Mi walaɣ-t yewwa-d yerkulli, ad s-ceɛleɣ akken sufella. Walit-tt amek i d-iffeɣ. Wallah lɛaḍimin, fi wallah lɛaḍimin ma terwiḍ. Ihi, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i.